كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Сан ваша, цхьа хаттар дара боху, вайн нохчаша олуш ду-кх Ӏадатехь цхьа минот ца яьллехь, и дора, я важа дора, и олий, и хӀума алар ширк дуй теша, АллахӀ реза хила, сан ваша. Бисмиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Иза адамо мича хӀуманца олуш ду хьаьжжина, и муха олуш ду хьаьжжина хир ду иза. Жима ширк хила тарло цигахь, доккха ширк хила тарло иза. ТӀаккха ала йиш йолуш агӀор хила тарло иза. Адамо и мича хӀуманца, мича Ӏалашонца олуш ду хьаьжжина хир ду иза. Масалан, вай цхьа масал далийча, стаг ву хи бухалла воцуш, масалан, хи чу воцуш ву иза, цхьаъ тӀекхечи цунна дика нека дан хууш, цхьаъ тӀе а кхаьчча, хьалаваьккхи иза цо, хи бухалара хьалаваьккхи цо иза. Цо, нагахь санна ша хьалаваьккхинчо элира-кх, оццу хьо ца хиллехь, хьо тӀе ца кхаьччахьа, хи буха ваьлла леш вара-кх со аьлла. И олуш волуш волчу стаго, и болх буй, и бахьана хӀоттийнарг нагахь санна, и стаг шена кхачийтинарг, оцу тӀе ша, и ша хи буха воцуш, и стаг нисвинарг, и АллахӀ вуй хууш, субхьанаху ва таӀала, и бахьана хӀоттийнарг, и бахьана дайтинарг АллахӀ вуй хууш, и болх цо АллахӀе а биллина, и бахьана динарг и стаг хиларца цунна лууш дерг иза далахьа, тӀаккха ала йиш ю иза. ХӀунда аьлча АллахӀ кхел хилла-кх со иштта хи буха ца вахийта хӀокху стагах бахьана дина, масалан, алар. ХӀара стаг АллахӀа суна ваийтина-кх аьлла. И санна меттехь ширк хир дац. Амма ширк маца хир ду иза? Хьо ца хиллехь, со леш вара алахь цо. То есть оцу стаго и стаг бахьана хилла шена. Бахьана-м дина цо, ну, и болх а, и ша кӀелхьарваккхар АллахӀ кхелаца хилла ду аьлла ца хета цунна, оцу стаго кӀелхьарваьккхина ша аьлла. Цо и болх оцу стагига биллахьа, тӀаккха ширк хир ду. Цхьа мелла а цхьа тонкий хӀуманаш ду цига. Делахьа а, вайн нахана юккъахьа дукха ду и хӀуманаш лелаш. Дукха ирча а, тӀаккха ширке долуша дешнаш ду наха цуьнан тергам ца беш хийла, масалан, и цхьа хьенех а, хьалхара Дела шолгӀа и цхьа лор бахьана долуш, хьалхара Дела шолгӀа и цхьа хьанал динарг бахьана долуш хилира суна иза. Масала, хьалхара Дела шолгӀа и бахьана долуш, и санна долуш долу хӀуманаш алара, иза ширк ду иза. Дин чуьра жима ширк ду аьлла, иза билгал дина, иза ала мегар дац. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана къонахчо: «إن شاء الله وشئت», аьлла цо, «Аллахьна а, хьуна а лаахь», аьлла. «أجعلتني لله ندا», Пайхамар, хьо со Аллахьца декъашхо веш ву ахь? Со Аллахьца декъашхо веш ву ахь, аьлла цо, ахь Аллахьна лаахь дийр ду хьуна аьлла. Цундела Аллахь и стаг бен ца хиллехь, Аллахь хӀара хӀума бен ца хиллехь бохуша, иштта баха йиш яц иза. Цхьа Аллахь ву, субхьанаху ва таӀала, оцу Аллахь кхелаца хуьлуш ду мел долуш долу хӀума. Амма вай ма-аллара, цхьа минот ца яьллехь бохуш дерг цунах, лууш дерг цунна, Аллахо яздина шена и ца хилийтина-кх аьлла цунна Ӏалашо ялахь. То есть иштта кхел хилла-кх шен и ца хила аьлла, и болх Аллахь шен къадарехь иштта хилар цунна лууш долу хӀума дац. Амма вай и дийцарх нах и хӀума девзаш бац. Нахана Аллахь кхелаца хилла, важа хилла, тӀаккха Ӏакъидатангахь долуш долу хӀуманаш нахана ца девза, цундела бусулба динехьа цхьа хӀума ду-кх, цхьа бух бу-кх, хьарам долуш долу хӀума, садду зариӀ, цхьа вочу хӀуманна тӀебуьгуш болу некъ дӀакъовлар бохуша хӀума ду. И хӀума къаьсттина адамийн хьоле хьаьжжина лело дезаш ду иза. ТӀаккха нахана юккъехь, масалан, оцу кхетам ца хилча цу хӀуманах, нахана юккъехьа мегаш ду бохуша, дӀадаста йиш яц иза. ТӀаккха наха ширке чу бахана кхерам ду иза. Цуьнан масал, цуьнан далил хӀун ду? Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها». Ша вара-кх шуьга зераташ кешнашка ма иха аьлла, нахьи дина. ХӀинца гӀо цига валар дагадоуьйтур ду шуна, бо элчано. И дуьххьара хӀунда ца магадинера иза? Адам бусулба динехь чӀагӀдалаза, Ӏакъидат йовзаза, бусулба кев дин чу баьхкинчу цара оцу кешнашкахьа цхьа ширке хӀуманаш лелорна кхоьруш, и нах ларбалайта, церан Ӏакъидат ларъялайта, элчано дихкина хилла царна кешнашка бахар. Амма и нах дин девзинчул тӀаьхьа царна цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀо боху цига, гӀо валар дагадогӀур ду шуна. Цундела и цхьа ца мегаш долуш долу дешнаша инкарло ян еза цунна, иштта ала мегар дац хьуна ала деза цуьнга. Цхьана АллахӀо вай тахана вай тӀех чӀогӀа хьашт долуш дерг и Ӏакъидат Ӏамор тӀехь. И Ӏакъидат юха-юха, юха-юха мел юьйцу а цунах кула ца йолуша, вайна мел чӀогӀа вай Ӏакъидат йевзина, вайна Ӏакъидат Ӏемма аьлла вайна хетахь а, валлахӀи, вайна дукха хӀума хаа ма ца хаьа. Вайгара хийла а хӀорангара гӀалат донаш ма дуьйлу вай Ӏакъидата ца Ӏамор, вай Ӏакъидата дика ца йовзар бахьана долуш. Цундела къаьсттина оцу Ӏакъидат тӀехь болх бан безаш бу стаго. И Ӏакъидата, и Делах тешар оцу стеган нийса ца хилча, кхидӀа долуш долу цхьа а хӀума а цуьнан нийса хуьлуш дац. Лекха сийлахьчу АллахӀо ва лардойла вай доккха ширках, жима ширках а, массо а вочу бидӀатах, массо а хӀуманах а, лекха сийлахьчу АллахӀо вай нах а, бусулба нах а, шен ислам дине берзина, ислам дин тӀехь чӀагӀбойла. والحمد لله رب العالمين.